Эфирде Карачай Черкес Кырал телерадио компанияны Карачай бөлүмү. Күн ашык болсун баалуу жамаат. Заман 12 саат 35 минут. Таалуу журтунда деген берүүнү башлайбыз. Эги деп айттырган атка миңген кибиктеп, сөз барды Карачайда. Адамлык шартыланы багалата куралган нарт сөздү бол. Эги устаз деп айттырган эги атка миңген кибиктеп кошарга да болук болур эште. Ата анадан сураса билеге эм көп кыйын салган сөзсүз да устазладыла. Керти устаз куру дерс берген бала калмайды, үйүндө да этеди сокталанын сагышын, дерстен тышында да көп заманын ашырады алабла. Бүгүн дружбадагы гимназияда окуткан устазланы, окуган сокталаны бир каумунун үстүнөн да хапарабыз. Гимназиянын директору Коркмазлан Рамазан уллу үйүрүнү атасыча устазлага, сокталага да тап хава болум кураганды. Уллу коллективге башчылык эткен тынч болмаса да, бир-бирин аңлашынмаклык сакланады. Ишлерине жоопладыла. Алайбла гимназия республикабызда 6 школаны береди. Сабилен дерске көллендирүү үчүн көп амал куралады школда. Дерстен тышында да көп зат этиледи. Сөздөн мындан алды 5-чи классланы сокталары, класс башчылары бла Ижалана Фатима бла, эмда Өртөлөнү Фатима бла Учкуланга барып келдиле. Журтубузну тарихинен хабар айткан эскертмелени көз бла көргөн нечик ашкыды окуган бла калмай. Карачайынын эски журтуна жеткинчи жолда музейге, кадау ташка да кайтып, кобан боюнда олтуруп аузуланган да солуган да этип, Учкулан орто школунун сокталары бла да таанышып алай кайткандыла. Бул жолоочулукну баш маганасы эки школунун арасында байламдык тутарча, шохлук жүрүтүрчө, сура Карачайын тамырлары бла да сабилени шагыры этерче олду деген оюмну айтты Карачай тилинин устазы Ижалана Фатима Магомедовна. 30'dan artık adam alanı içinde 26 sabi, 2 ustaz, 3-4 ana mendebirgelerine mazallı avtobusa oltırıp yolga atlanabız. Айтканыбызча алгы бурун Комушта аушуланы корулаганлыгы салынган эскертме музейинин ичинде экспонатларга да документал киного да карап, Махаметлинин Султанынын эскертмесинде да болуп алай атланабыз аннан ары. Музейинин арбазында эмде ичинде сабилеге хабар айткан устаз Фатима Магомедовнады. Экинчи устазны аты да Фатима Магомедовнады. Бусатта хабар айткан Өрттөлөнү Фатимады. Маблайда алгын уллу урушла боголла. Клухор перевалда, Боган перевалда, Марух перевалда затта да өткөрүлдү. Баарында да 1968 жыл былайда адамлар сагыш эткерледи. Калай этейик бул казабат эткен адамларны перевалларда башында калган адамларны солдатлар века вечте терге дегенлеринде сагыш эткерлене терге члены комсомольской организации уллу субботникле этип ишлеген жерлеринен перечислять этип ачкаланы. Былайда 1968 жыл памятник салынган. Бу памятник жаңыз дүйнөдө болуп бир жаңыз памятникти Мабылла Высокогорный участокларда болгон сражениялардын биринчи кери болуп мабыз сиз турган жер доп чатилгенди. Алган жашырынып укреплённый огневой точка болгон. А о жанында көрөмсиз эки плитанын ортосунда вечный огонь жанат. А мабуда жерге урулуп турган плиталар да ала солдатлар ол былайда жан берген солдатларны памятларына аланы плиталача жерге кирип чырттан да жери бизни бермегендиле деген маананы тутат. Ама былайда дагы да жанына карасаңыз вечный огонь барды. 200 солдаттан артык братская могила этип баарын бирге асырагандыла. Вечный огонь алага жанып турады. Ол адамларны перевалладан тапкан солдатларны баарын келтирип бирге бир кабырда асыраган эткен. Аны тушунда мол пушкада керти казаватта былайда казават болгон саатында ишленген ок берип турган аллай пушкада. Аны салгалла байга. Музейнин ичинде самый игиси неде десең, комсомольский поисковый отрядла излеп перевалладан заттан, бул максатсыз көргөн лыжалан болсун, оружием болсун, болган затта солдатланы личный немелери затлары да, кагытлары затлары да баары да перевалда тапканланы.
келтіргелі бері. Аны бұлада қалмайын, ачқа да, бочқа да, затларын, кеслерін, мабылайда, мені атам, ана бұлайда сұражатса еткенді деп, сау Россияда жашаған адамла игелі де бұғалла. Затларын да кеслері келтіріп, адамлары кеслері келілмегелін, алайда келтіргелі де бұғалла. Аннан сұра Қарачай шахарда милетібізіне көчкіншілікте аушқалыларына салынған ескертмені қатында тоқтайбыз. Милетібіз жұртына қайтқанына бұйыл тамам 60 жыл болғанында сағына, алайда біраз ұшағы тәбіз сәбейлеп ла. Қарачай жұртымнан көчірілген сағатта 22 мін сәбей қырылғанды. Мұннан ары бір сәбейге да жыламасын анасы, милетібізде сәбейлі қартлада көп босылла. Бізді бұлай жолаушу мероприятиясына қошылып келген. Бізді сүйлі қонағы біз Қорқмазланы Хасанны қызы Салима, Қарачай радионы тамадасы, журналист. Бешінші класын соқталары иге аңларық болмазла бұз атны деп тұрғалай. Тамам әсілерін еп тыңлағаларына разы болдым. Милетібізді тарихиннен школда ұстазлары да, үйде атала анала да айта тұрғалары танылы еді сәбиле блаушағат кенікте. Ижаланы Фатима классында сәбилеге белгілі адамлауы түбешуле құрағалай тұрады. Ол адетін жолаушылықта да қоймағанды. Учкуланда музейні башчысы, Россия Федерацияны мақтаулы ұстазы Қарачайны оңлы адамларыны бірі Жәнібекліні Сосланбек үні сәйішіпла сөйлешіп, ол Қарачай шахарда қызында тұрған көзі болғаны себепле алайда қайтып, автобусға олтыртып, алай атландық аннанары. Сосланбек үні сәйішіні аяп, жолаушылықта көп сору бермесекті, ол көп хапарайта барды. Аны хапарларын көзі-көзі ұбла бере тұрлық бұз, Аллах бұйырса. Ендігі тоқтаған жеріміз қадау ташыны қаты болды. Алайда біраз солғанда етіп, назмұла да айтып, суратқа да түшіп, алай атландық аннан ары. Ижаланы Фатима бұла соқталаға тыңлайық. Қарша ант еткенін айтқан мек ұлайда? Қарша оны ұл еткенін айтқан мек? Ха. Но о сағатта ала мұслиманла түлелді, да? Ха. Алаймыды? А біз бүгін мұслиманла бізді? Ха. И Аллахтан башқа затла ант етерге жарамайды деп айтқан бізді? Ха. Аллах бірттей бізді? Ха. О сағатта да тәйір адамы дегенді қарша да. Тәйір адамы егіна божге, но Аллах деп айта білмегенді, алаймыды? Ха. Әні себебінен біз бүгін қарчаны антын, қарчаны сыйлай, милетібізіні сыйын көре, милетібізге кесібізіні, кертілігібізіні айтыр күнге. Қарчаны антын қайтарайық, алая Аллахны атын ұнытмайық. Аллах бұйырса болдық деп білейік. Босын мұ? Аллах кесі ашқысын, игісін милетібізге бұйырсын. А біз антыбызны айтайық. Аллахны бірлігіне инанабыз, пайғамбарны хақлығына ішегіміз жоқты. Айтабыз әнді. Бұл қарата шерифке иншілерім, бұл жерлені қойу кетмез үскерім, андетеміз. Жаңы атқан таң бұла, мұнда ұшық болған тау бұла. Антыбызға өлсек салынмай көрге, қошылып қалайық күлге көмірге. Жаныбыз дайым түзлікке қолланыр, санымызды жабып қойғын үшін қабыт. Бір күн туғанбыз, бір күн өлікпіз. Аллах бізге бұйырғанды көрікпіз. Хал айтқанлай аман жаннан бет ашқы. Кіші есен, әр құлыңы әт ашқы. Біз бүгін анабызды сүті бұла, атабызды намысы беті бұла. Антетеміз! Милетіні қоруларға, күшліні кішілік бұла қорларға. Бұл қарата шерік еткен шілдері, бұл жерлені қойу кетмез бізгері. Антетеміз! Аннан сұра күн ортадан аттылай, Учкулан школыны арбазына келіп түштік. Сәбилені бір қауымы школ киімле бұла, бір қауымы милет киімле бұла, гоппан аяқ бұла, ешке шығып сақлап тұра еділі. Школының директоры Кипкелана Мариям Биляловна ұстазла, соқтала, хош келді айттыла, жер назму чемерліктерінде көргізділі. Ижалана Фатима Учкуланға сәбиле бұла талай кереда келгенді. Мұннан ары Учкулан школыны сәбилері да дұружбаға келе тұрурча, екі школыны арасында байламлылық, шоқлық, жүрітүрча, кесамат жараштырып келгенінде айта, бұл жолаушылықны құрағанда ол мұратпыла болғанын черте, жылы төбеген Учкуланшылаға да сый беріп сөйлешті. Ызы бұла 5-ші класын соқтасына өртеліні Аминаға сөз берді. Қарача өзен
Улу Карачай, качаны каларындан бүгін бізге қалған шахат ескертмесім. Саулай жер жүзіні араб бағанасы. Золотое сечение, центр земли, сили мекаесе, Карачай халкны, Карачай жерне алы арасы, сили белгичи, учкуланды, ата бабабызны, алтын бешиги, милеты бизны хур тибыры, Карачайны фахмо гезени, эрисейны кертилигине мухур тамхасы, Карачай өзен, атланганыбыз, Сенге улу Карачай, сені танцыклай халқыбызны сүргінден қайтханына 60 жер болған атай. Дружба өлден, мини тауны әттегіне қуанчылы жолға жан тамыры. Карачайны учкулан, дружбачы гимназия, жашла, қызла, аланы сыйлы қонақларым, аталары, аналары, Устазлары, жүрекли талпыр сені кереге тарих тамырларын. Баба жұртубуз, учкулан эл. Сау болуыз, маблай келіп, бұл қадар сені де бізге беріп, кетті де былай болықтып та тұрмай едік. Бұраламат еттігіз, сәбілені де қазырлап көрі едім. Сау болуыз, көп жашағыз, Аллах күш қару берсін, аталаға да, аналаға да, сіз не оны оғыз ба, сіз не башчылығыз ба. Ол бар салай тынш жұмыштылды, жеріне етегінен бері алып келген, көп жашағыз, Аллах жашау берсін. Учкулан школыны устазлары соқталары да жылы түбеп, қонақпайлық таятып, сыйлағаннан сұра школыны арбазында тұрған музейге атландық. Түбешуіні әм сейірі бұлайда болды. Нектегенде музейіні ішіне кірсен, заманны ызына бұрғанша, озған өмірлеге түшкенше боласы. Бүтін дәбек қапарчы, сағатылабла бөлмей тыңлап тұрруңы келтірген адам болса, заманны қалай өткенінді білме қаласы. Музейін тамадасы Жәнібеклен Сосланбек Үнісәвичке кірпік қағарға, солуыңы алырға көзін қиымай тыңлайса, бір сейірзатыны көргізгенін айтқанын әсілеме қалама дегеннен. Музейіне ішіне кірген чоғына башлады Сосланбек Үнісәвич қапарын. Карачайна аралығы учкулан болған себепті. Хар бірінші шіленген зат учкуланды шіленген. Ма бұл мекам бірінші школ мекам. Первая светская школа Карачая дейл орысша. Маңында түбінде Карачайны бірінші больницасы бар. Андан сонра қатында бірінші аптекасы бар. Арлақта ма, но онда баш көрініп тұрады. Карачайда бірінші гидроэлектростанция ток берген. Бар учкуланды шіленген бірінші. Не үшін бұлай центр болған бір заманда. Музейін тұшында Карачай арбазда болған затла, анекбек топрақ баш үйіні кесі, тұшы ішіда Карачайны бұрынғы үйлері ше болуқты. Музейіні ішіне кірсеңе, анда болмаған зат жоқты дерексе. Енді бұ мекамын ішінде төрт бөлме біз бар. Бұ бірінші бөлме сүттамында аскер тема қаталған тұлайы. Маңында Карачайла, геройла, Совет Союзны, емді Россияны, бұла учкуланчыла, Мавлай влайда мавы сурат. Марада байтокланы аслан деп болған. 10 жасын игенде аскерге, онысынан 6 санды өлген төртсі қайытқан. Саулай ССР-де, жоқталай премьер бір үйде кеден 10 адам аскерге барған қазаватқа. Мавы байтокланы аслан деген ол ортада кіші, Алла да жасылары. Юк алғаламында учкуланчыла, хүрдікчула, қартчүртчула. Сора мабы жанында, мабында генералларыбыз. Білесе, Семенов генерал армии, Магомедов Султан генерал полковник, Нуала Ушхан. Анна сора жас адамла барды. Боташев, Канамат деп. Генерал майор авиации. Ну вот Аллай, жігітлеріміз көптілі. Сора мабы планшет қалады мабылайда. Қысқача Карачайны тарихы жазылып тұрады. Историясы. Ненче герои, ненче депутаты, ненче доктор наук, лауреат. Саулай мабу аны сүнен қапар айтат мабулай да. Қалғаны военная тематика. Сорлығы оған барды мұнан ары келебізді сора. Мабу бөлме бізде. Карачайны бұрын үйіні ішінде не зат кереге бұғаны. Аны көк үзгеді қалас еткен біз. Үйіні ішінде ең башсат не затты? Кім айталады? Үй-үй болу үшін ең баш неді? О торны болуға керекті. Болмаса, жылу болмаса, жашау болмайды. Ожағы болуға керекті. Сынжыры, қазаны, тыбыр ташылары, малайда қычқачы, арауыны, құмғалары, тазы,
tepsisi Karaçay'ını. Mamunat'a ben ne dedim bu saatte? Araun dedim ben. Bunun iki türlü naznaçenyası vardı. Burun zamanda, burun. Karaçay'la Nartükün'den güttület gele bulay, katıkla değil, tögerek. Sonra'nın kızı külge kömü balay bir sürgeli. Açı tılını külge kömsen, ana memesi barı katışat da, sonra aşarga tapsız bolgan. Artta mabullay zat etkelle de, atına da araun de batam. Yem algı vurumu notka salıp kıpkızıl etet, sonra keltirip o tılını, bunun üstüne atsa tılını bir canne bulat. Kabırçaklanat, koruçkanı. Dağı da aylandırıp ikinci canına salsa, ikinci canı kabırçaklanat, katat da. Sonra ondan sonra külge kömse, külge katışmaydı. Sonra külde büsürelli, çıkaralla, mavlay tizelli, anan netelli, koppanalat, cıvırtını kıyat, çançat, aşayt, inirge der açıp olmayıca aşayt. Tazga kolların cugalla, kumgamda cılı suvu boğan, tegenede tılı baskalla, su ağaç bulak o saatte vadapravot bolmagan, kovandan su algalla kızla, elek bile un ele geldi. Yeni mavlayda da sağıtları boğan, mavla bulan atların bilgin var mısınız? Mağa kapçık budu, oğla kıyırda konu yazattı. Gıbıt, pralina. Sen aytıp mı koydun? Olay mıydı? Ayende eksin ayırmasın kim aytalat? Gıbıt bula kapçıkta ayırması neydi? Ben aytayım. Soğay sen aytma. Ne? Gıbıtta süt başı mıydı? Süt başı da. Ayran. Ayran. Gıbıt susun zatını cibermeydi. Suunu da, sütünü de, ayranını da, süt başının da, neni de, susun değil anne. Zitkas değil Rusça. Anı şunu, gıbıt neden etiledi? Eçki teridin etiledi. Eçkini terisinin, akapçık koyunu terisinin etiledi. Koy teri çıdamlı olmaydı, koy teri suunu tiymaydı, su çıkıp gidiyordu. O sebepten koy teri gene kuyukalla, kurupa. Un, böyle, mürsiyav, türlü türlü, sipuçi, produktu. Ondan sonra şimdi bu konuslerini köşeli, macun tarakan tarakları boğan tışır ulanı, çetinde cülleri, hal etken urçukları, mavnatın urçuk değili, kaydam, Allah izatları. İki orunduk var, da kaç orunduklu Allah. Alanı kolları bile Karaçay'la keserişle geldi. Maba kaç orunduklu ulanı. Ondan sonra mabucu yanında cavçay kakan, cıkırçıkları boğan mabunatına ne deyiz? Maslaboy köm deyiz oruçka. Mabunuma görmüşsünüz, ağaç çelikti mabu. Burun kancal baş bula yet almakan zamanda ağaçtan çelik etip sugunumunu bul algalla. Ağaç çelik. Aydan mayna kazanı, cıkırı, cıkırka ne zat cıkalla? Buşlak, tuzluk, tuzluk degen ne deyiz? Kalın ayran. Ana tuz atalla da kışağından alıp pripravkam deyse Allah yetet. İyi aşağın detelli anı bula. Ondan sonra dağı da baş ayak sal Allah. Boza etse boza kuyalla. Cıkkırga. Ya bu cav cıkkırcık. Tagin de tarikini. Sabile koy ullula biz barımızda bek zaoklu aşırdık bu günümüzünü. Allah mından arda küç karu versin. Bullay bayranını kurağan adamlarımızga da bütün milletimizge de. Cenibeklerin Sosulanbek Ünusayevich'in haparını ekinci kesegine Tamlağı berüde tınvarıqsız. Koşunla bulvan bula kayala tüge dilenür ala kala dünyala din atala atala sizden kelip konabız caşlağanca gül tala bardı annebız caşlağanca gül tala Bardı anıbız Karça Navruza Durhay Trambu diyanem botaş Sizden kelet Karaçay Kimdi sizden baş Karça Navruza Durhay Trambu diyanem özden Kim bulan
Karaçay. Kim bolgandı sizge ten, sizsiz Karaçay. Mini dalmı sarhına, kök cuduzunu türeydi. O zamanı çarhına, düz yol izleydi. Kuşla uçkan uyala, toprak başlı mekanla, yaşaydıla dünyala, yaşay adamla. Yaşaydıla dünyala, yaşay adamla. Karşı Navruz'a dur hay, trambu diyanem botaş. Sizden kelet Karaçay, kimdi sizden baş? Karşı Navruz'a dur hay, trambu diyanem özden. Kim bulgandı sizge ten, sizsiz Karaçay. Kim bulgandı sizge ten, sizsiz Karaçay. Karaçay kökünü körgen kibigay, kire kara bulutka, karayda jurtka. Meni kölüm türlü say, uçkulanı körgende, nür hurzukka kelgende, sığılıklar jurtka. Хурзукка келгенде сыйлы кар чуртха. Карча Навруза дурхай, трамбу диянем боташ. Сизден келет Карачай, кимди сизден баш. Карча Навруза дурхай, трамбу диянем өзден. Ким болганды сизге тең, сізсіз Карачай. Ким болғанды сізге тең, сізсіз Карачай. Келет Карачай, кимди сізден баш? Карча Навруза дурхай, трамбу диянем өзден. Ким болғанды сізге тең, сізсіз Карачай. Ким болғанды сізге тең, сізсіз Карачай. Таулы жұртымда деген беруіні мұныбла бошайбыз. Аны редакторы Қорқымазваны Салима, әсен болуғыз.